Na nigo tochaka korwa ase ensemo ya gekomu litkuria rero karo musacha yomo ise abana babere batebekana eita ase emambia ya rero mosakito Daniel Ontiri nigaye ngase ensemo iyo na gotwarira roboti riga ebikole by'abantu gutuka bakwite hasi cinchira kibotutukano nabande gweita nigo byerorekanire komentekana mono hasa matuka bwangoiga hasa rogongo rwagusi na sigekole kya bwangoiga nigo kene kiwase ensemo ya Kyamabundu ime ye ward ya Kisii Central ase bonge ya Nyeribari chache county ya Kisii hasa bomenya baiga mapema rero bariganirwa negekole kigwichania aso mubere bumusoyiga Jacob Nyakundio Nyambu otoka gusunguna-ine hase nyumba yaye ase room yokorara hase yakagirubuna nigo esungia gutumeke gechanga korengana na kirori mapema rero nigo bamanyiguro yugukwa kumosoyiga chinga kiaturwa chigukamana yatoka tari gwitaba ni chinga kicho chombe kwenye chia kirikwana nje narenge mwana saa 12 kanyatinda aboka nanyoro yo minto yunia orengi na moko mwana yo bweita konga keresimi chako bubwengentira namubuli ninga yanga gatoka mwaya karamambi bwake mongine bwe ngombe gakwana mamu mwabo kare gwe kwana tebyo umunsi koro ganda ngorore nkiyo yakwa nkie ngombe kwanira nataraboka kame kero umunsi koro yacha nyaro mwana yega bweitire gesungeti bateba nyagusira obeire kamenyete weka kuri umurigo ya mutama akamutigira abana na kurwa chinga kicho obeire kagutara bweka engana yarorekanete komo ebirengererio ni chinga kicho esegeto yarwegwa gwecha saba ke abaguchaka obogema bwenyumo subati yega nabai mogitakarwa akagenda nandi nachitakairana ekeraira narinde nginabyara nabamubekete biya akagendera komenya nande kereka gatibono ntorochi gose ntochitiko gamba kina muchiyo nga umwana ochako bunako sereto murugiyo iyo yono gari koimoko genda igo twanyorete iyo babo mwabo icho ntebia naguso umwana uri muka chako bunande gachiete bono gachiete buna chiete rende tana koirana lakini abana barabukonyora mbagenderete gosoma bono basemi ndarwi saba subati abake bakunywa mubono musubati gokwanyomire gwachira asenga koiboira abana nandi tigwene tio gende utiga abana bogima kare borabo bokongu nayo ninu moraborosi no mugako iyo rindegero bogima bogwenere ko bugako genda gutiga abana bagucandika bakamuna ya ikerega mwana yiga achire gweita onya ndio musubati yo yarenge nyomba anga mwana yo tachiti gweita anga naro chekera chagite gweita nera kure rindegera konyu tabase gweita bano yaretire bichembe gekogera umwana bano bunasire nande mbali bange gabari babere ntonda kwanengeria nga chinga kiche ikire chinkong asinginjo yobolemeru obonge tigana into to babalemereria to babalemereria onye tonyore tirero mambi nabo nyasaye nabwa tumoroberio abo gocha konyora iginto manyite nkeringa ule na gesero kia ethana ukoreki tana kuburuburaro abana aba bamaremu batigeire batwaro gosemeri na mambi yabo ni raroro nyagusira Jacob iyo manyekanete mono bunapoi nigo gwikukwa kwae arenge koremeremo y'ububundi bw'echipipe na mona sensemo ya mwembe asomoberoe ogenderete gukindira enkendu chinga kibotukibwa cha kigwe nkurubuthereketa seni kya gatembe kuriga se bonge ya Nyeribari chache hasi county ya Kisii litrene nguruku Daniel Ontiri.